Күбәләкләп яуган аппак кардар килеп куна битем астарына. Күзләремдә ай һәм йолдыз нуры, бөтерелә хистәр кысагында. Күрмәем мин яуган кардарны ла, етәкләшеп үткән пардарны ла. Миңа бүген һөям динең, кыш көнендә бешкән сөям динең. Күрмәем мин яуган кардарны ла, етәкләшеп үткән пардарны ла. Һин бит миңа бүген һөям динең, кыш көнендә бешкән сөям динең. Күкрәгемә кысып елытырмын, сөям тинең һине өшетмәм. Бындай татлы, наҙлы һүҙҙәрҙе бит мин тик тәүге тапҡыр ишетәм. Күрмәйем мин яуған ҡарҙарҙы ла, етәкләшеп үткән парҙарҙы ла. Миңа бүген һөям динең, кыш көнендә бешкән сөям динең. Күбәләкләп яуган аппак кардар килеп куна битем астарына. Иреннәрҙә баллы сөйәтәме, әръян кеүек һинең ҡосағында. Күрмәйем мин яуган ҡарҙарҙы ла, етәкләшеп үткән парҙарҙы ла. Миңа бүген һөям тинең, кыш көнендә бешкән сөям тинең. Һин бит миңа бүген һөям тинең, кыш көнендә бешкән сөям тинең. Кыш көнендә